Makanya kunci pernikahan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Kuncinya apa? "Litaskunu ilaiha." Itu kuncinya. Makanya upasangi botting makkunraie, pekkoi carana namatennang atinna lakkaitta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim. Nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian Walimatul Urs yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sitongenna iya ko to mabbicara appabottingeng, ro paling pokok sitongenna adalah doa. Makanya okko ilalenna undangan itu yang paling besar tulisannya itu adalah mohon doa restu. Nasaba keluargata, sahabat diundang untuk hadir di acara pernikahan, nasaba iporio rennui paddoangenna ori anakta iya engkae ipabbotting. Jadi, willauwi lokko ridi sininna hadirin pada malam hari ini, aja tasalai onrotta tudang narekko de tillau doangengngi anakta ini yang sementara duduk di depan. Semuanya belum akad nikah ya? Oh, sudah satu. Oh ya, beliau sudah akad nikah, satu lagi belum ya. Oh, alhamdulillah. Tillau doangengngi, mudah-mudahan nalengngi Puang Allah Ta'ala barakka ri lalenna rumah tangganya. Nasaba iyatu rumah tanggae, Pak, Bu, de namagampang ibina. Tennia bawang makkeda karena banyaknya tanggung jawab, tapi dua sisi. Nomoro siddi, engka memang gangguan pole ko jingnge. Jaji tania tu mawang makkeda tau, namo jingnge tu ganggu tu tau pura kawing. Narekko purani pabbotting tauwe, pura pakawing tauwe, engka memang to jing nautusu tu ibellisi, asenna Dassin dan Dassimah. Jadi iyaro makkunraie Dassima asenna jinna. Iya aroanewe Dassin. Makanya biasa makkeda te Addasin. Iyaro jingnge memang dia menjaga setiap waktu. Gangka tamaki kamara'e juga pun akan ikut. Kenro-kenroki lao pasti akan maccio. Karena memang diutus untuk mendampingi. Aga tugasna, ciddimi bawang. Ciddimi tugasna, supaya massarangngi iyatu tau purae botting. Iyamiro tugasna ciddiero. Pekkui carana supaya massarangngi, tapi carana passarangngi te maddupa-dupang. Engka narubai pakkitanna, napangarui pakkitanna supaya dena namacantik nita pasanganna. Iyanatu namega tau maderri makkeda macantik biasa wettunna pammulang. Magi nonro sitaung 2 taung, mammulani makaleleang nita. Itu pengaruhna Dassin. Makanya upasengngi engka wasiatna Nabitta. Setiap meloki tama kamara'e, abbere selleng laloki naseng Nabitta. Jadi bukan masuk rumah ini, masuk ke dalam kamar. Setiap meloki tama kamara'e ko wenniwi atau siang hari, abbere sellengngi. Nasaba iyamitu bere sellengnge nassabari ini jin keluar. Saba engka mo carana ipassu na de nagangguki di dalam kamar. To mabbere selleng. Jadi baca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ko tamaki kamara'e, supaya jin Dasin dan Dasima ini tidak mengganggu. Nasaba iya ko nagangguki iya jingnge, namo sideppe tau siallebinengengnge, maderri to mappangewang. Maderri makkapesa lakkainna tappa nasampeang limanna. Kenapa? Karena jin ini mengganggu. Maderri ko napatadangi limanna lakkainna padahal maringemmi ro limanna namatana nasedding. Kenapa? Karena jin ini mengganggu. Makanya Nabitta dia menganjurkan ke kita setiap masuk ke dalam kamar ucapkan salam supaya jin ini tidak ikut. Ah, iyaro. Jadi tania botting parue bawang, namo botting kadaluarsa. Apa iya ko botting paru tu 3 puleng aman-aman. Iya. Pengantin baru itu 3 bulan belum ada masalah. 3 puleng pi la yase nappa moba. Nasaba sifat aslinya orang itu belum muncul. Masih mudah memaafkan, ya. Tapi iya tu sitongenna apa bottingengnge ciddimi kuncinna. Kuncinya adalah litaskunu ilaiha. Iyamiro goncinna ko pernikahan. Kalau wa ja'ala bainakum mawadda warahma, imonri mania tu. Iyami napole mawadda warahma narekko litaskunu ilaiha. Makanya kunci pernikahan adalah ketenangan, asennangeng. Iya namasennammo atinna aroanewe, masennammo atinna makkunraie, dia tidak melihat harta. Iya waramparangnge kang imonri mani. Namo mega waramparanna tauwe narekko masussai pappeneddinna, de to namakanja pakkalinonna. Makanya kunci pernikahan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuncinya apa? Litaskunu ilaiha. Itu kuncinya. Makanya upasangi botting makkunraie, pekkoi carana namatennang atinna lakkaitta. Baik dia di rumah, baik dia di tempat kerjanya, baik dia di luar. Nakkeda pekko carana, engka mo carana tu. Ipatennangi okko bolae, engka carana. Ipatennangi okko onronna majjama, engka to carana. Bagaimana? Satu, iyatu aroanewe narekko de tona mega ladde, aga istilahnya jero tomatoatta riolo makkeda, de tona mega ladde permintaanna makkunraie, de to tu namasussa. Kemudian de namega aga-aga ipodangngi. Pa engka tu aroanewe de tu namega bicara. Makkunraie mitu biasa mega bicara. Iya. Iya, ko engkai pole lakkaitta, taduppaiwi masija, ajjamaki, nappa tabau limanna. Nappa iya ko tudangngi, tatanaiwi, makkeda aga wakkibuarengngi, Deng. Kopi, teh, atau air putih. Iya. Iya ko makkedai kopi, kopi, iya ko makkedai teh, teh, iya ko makkedai wae pute banna, wae pute. Iya ko purani tapassadiangeng, tasapuni makkeda istirahatki jo cinampa, meka lao makkibuarengngi, masaraiangngi anre. Manyameng pappeneddinna roane ko makkitu. Iyo poko depa natudanni tane kio pole, mamu nappangka dere ko sema service ko, oh, ega pa pakkutanana. Iya, pangka meto tu makkunrai na cau-cau wartawangnge. Iyanatu namega aroane nalebbirengngi okko warkop e naiya ko bolana. Apa iya kokki warkop e itanai pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Jadi iya ko meki ko matennangngi lakkaitta, tapatudangngi ko engkai pole taduppaiwi. Sitongenna iya tokki lalenna agama tidak ada istilahnya surprise. Idi aroanewe ko engkaki pole atau meki jokka tapodangngi beneta, makkeda meka lokko die mungkin sekitar tate-tate sekopi urewa e. Penting itu supaya engkai baineta okko bolata, ko engkaki. Pak mega tau tu tau jokka de nappau-pau, makkeda tate sianna rewa, nasa surprise, aga surprise. Itu ampai ulama-ulama dulu, sahabat-sahabat Nabi, iya ko engka me lao bolana, engka paddiolona, laiyolo jo laporo i makkeda sementara dalam perjalanan. Apa depa ga talipong? Iya makkokkoe manyameng. Pada mi ko tello mattamu, Bu, aja lalo tamakkeda dialengngi surprise saja ni poda-poda tollo, nalarang agama itu. De nawedding, iya ko to melo lao bolana te ipodangngi supaya mangattai. Lettu'ni tu matu, meni minung, meki minung wae pella, nasaba loki bolana deka, nacappurengngi. Niga sure de tallaporo. Itu dalam agama itu. Nasaba engka yaseng memuliakan tamu. Napekkoi carana imuliakan tamue narekko deni rissa melo engka. Makko matitu lakkaiye. Bagaimana cara memuliakan suami? Salah satunya adalah mesti mallaporo i lakkaiye narekko melo irewa lao bolana. Mesti malapor itu, pa mega to toroane de meto napau-pau, engka bawang, lettu'ni naseng kaga nanre, weh, na de nengka mupau-paui. Apalagi ko makkunrai sibuk ma-HP. Pa mega to makkunrai makkokkoe sibuk ma-HP, nalamui deceng na mega na makkokkoe COD. Iyana de nasampa mannasu, tapi upasangi, jangan semua makanan, oh, kita beli. Mesti engka idi makkibbuarengngi lakkaitta supaya engka barakka. Pada mui iyatu massessae, ajani laundry mana wajujue. Magai? Nasaba setiap tetesan air dari mencuci pakaian suami, anak-anak, itu terhitung ampunan dosa kata Nabi. Dan itu sekian tetes air itu juga adalah sekian doa para malaikat. Itu hadis itu. Jadi iyatu sessae ku isessai pakeanna lakkaitta, isessai pakeanna anakta, siaga wae mitti okko tu sessae, seko tu dosa tasussu naseng Nabitta. Na iya ko mallonri de natu gaga. Ento? Iyanatu ampai mega makkunrai tama ranaka. Tapi tania tau Penrang tania. De to gaga mallonri makkunrai Penrange na di? Mega. De to gaga makketring. Mega to? Ai, apa tolak bandi pak kongka baine makkoro. Ega tu. Iya. Na iya ko makketring mani namoe di aroane maca to massurong. Itu, iya ko mallonri mani namoe di metati pallonri. Mestinya tasaraiwi, magai, okkoni tu monro allegga dosana ampunanna makkunraie. Bahkan kata Nabi, menyisir rambut anaknya itu adalah ampunan dosa di sisi Allah. Engka apa makanja? Menyiapkan minuman untuk suaminya itu sama dengan ibadah umrah. Bahkan di riwayat lain mengatakan jihad fisabilillah. Itu barakka'na. Jaji aja tamaselang idi makkunrai makkeda, maka jega dosa maka. De, maega laleng natarongngi Nabitta, tania tu warone makkunrai mi, de aga-aga haddesa makkeda nigi-nigi lakkai passadiangengngi wae bainena, ya melolongang ya pala de gaga. Ina makkunrai mettomi iya le hadiah, tamanfaatkan iyaro. Tamanfaatkangngi. Aja lalo iyaro sumber pahala ditinggalkan. Idi aroanewe, engka to tu pasangangngi, barakka'na tu rumah tanggae, iya kongka dalle'ta, aja mettona idi makkatenniwi. Talengngi beneta. Aja ni idi makkatenni di, pa engka to tu aroane alena mana perikantong idina. Enang kalakkai makko tu baca sisengngi surah Yasin na masija takkappo. Iya, maka metto tu aroane kikkiri gella tembok rako kala bocakkong. Iya, maka cigau me makanja anrena na degaga na passadia. Iya, mega. Tapi upasangngi, iya ko talengngi di beneta, dua tu bahasa ipake. Iya ko makkadaki, "Ma, engka di talae," berarti pabbere. Iya ko makkadaki, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. Iya ko makkadaki tataroi, de nawedding nabalanca iya tu makkunraie tanpa minta izin kepada suami. Iyami ko makkeda engka di talae, itu tidak ditanyakan lagi. Tapakeni. Tapahang ya? Aja talebbangi makkeda engka die. Napa tasappa ko purai? Itu dua macam. Makanya di dalam hadis itu, itu kaidah. Narekko engka di amanah, maka 1 rupiah pun tidak boleh dibelanjakan tanpa minta izin kepada suami. Itu karena amanah. Ya magampang, kada bani, "Ma, engka di tataroi." Itu amanah, aja lalu tabalancai ro, Bu. Ya ko meki balancai, minta izin dulu sama suami. Iya ko makkeda, "Ma, engka di talae," berarti pabbere. Nah. Pa engka to tu lasanna makkunraie, Pak. Namo de gaga inrenna ko de gaga di nakkatenni malasa ulu. Namo boto de je game nelli, aja takkeda de to je game nelli de. Iya maina macan matenna to iya hana seddi ko engka di nakkatenni, namo de game nelli. Iya nengka iya ko talemi makkeda dibalanca gennani di anunna de, mesti engka di nakkatenni. Iya namo de game nelli, iya nengka mo di nakkatenni tappa tennang atinna, makkotiha makkunraie. Iya nalo bakkasna, namo de game nelli, tuli masussa to pappeneddinna. Magai tuli tasseleng-selengngi, karena pikirannya wanita itu jauh. Iyatu ampai makkunraie, mappamulai pupil matanna, iyatu bata matu, kesana, mata bolonna mabiccu'e, padae warra'e. Iyatu makkunraie, dena malleppa tu alena. Idi aroane terbatas. Iya di aroane tu ko to makkitella yolo makkoe gangkami iya irissa tanraie. Iya ko makkunraie lettu koro. Iya. Iyatu ampai makkunraie magala celleng. Naseng melli gulukasi naseng keke naseng kerre. Padahal makkitella yolo ro. Nessa maneng tu. Ne titi-titi na ulunna cedde makko bu ditamanani lo koro. Iya roane ede, iya nakkitella yolo, de naperhatikan okkoe. Makanya ko tasuroi monroangngi anakta, na mallettop, HP, metto pi ulunna anakna buang nappa gili mite nasawe buangngi, yako makkunraie de. Dia bisa melihat, wedding manontong, wedding mannasu, wedding to nita anakna maccule. Magai? Karena pupil matanya lebar. Diberikan keistimewaan supaya dia bisa menjaga semua pekerjaannya. Iya. Iya, korone de na cocok, tapi engka kekuranganna, iyana makkunrai mappalari oto cia mabbiring. Pak tuli macawe wi ri lalengnge nita. Itu, itu. Makotiha. Jadi, oh, makitu, Pak. Jadi aja takkeda magi je nakoro, de makko memettui ha. Isuroni atu metu lo wirinne kalessongi, kalessongi cia mopi allesse, apa tuli macawe nita benrangnge. Makiro. Iya, jadi aja na tano. Pada mitu makkunrai engka tu de nulle pigau'i, melihat peta. Iya ko tasuroi mita peta, melo reppa ulunna, nalebbirengngi leppangnge makkutana iya naminsai Google Maps. Iya to siarone tu de, pokokna pusat topi nakkutana. Iyanatu ampai okko rumah tangga maderri mappangewang tauwe. Bainena nasa, "Anu kaje," makkeda lakkenna, "Matu pi," dah tuli mappangewang itu. Apa ciddi tuli malasa ulu, ciddi tuli melo, yakin nasa de, lao runtu matu, matu. Makkuani tu namaderri mappangewang tauwe okko rumah tangga. Apalagi ko de nasiruntu sipa'na. Kegasa de nasiruntu. Ciddi magala mappepaccing, ciddi magala mattala. Tegaga. Nengka, pa engka meto tu aroane, watakna, yako watakna Umar nappunnai silada. Tapi engka kelebihanna, dena kongka gaga cinampa naselesai. Kiasa watakna Umar, maiko meki missengi watakna Umar, magampang. Taleppirengi wajujunna meloe napake, taponri tengngero meloe napake. Iyako nalai wajujunna ero nagatta bami ero tengngana de nalegga iya ase'na, berarti watakna Umar iyatu. Iyaro ane make tu pattale. Iya, to. Pattale kenro-kenro nataro lipa'na, pokokna nasappeangi wajujunna yawa nappa menre sappai. Tapi engka kelebihanna, de to namapacci pakeanna. Yang penting pura sessa, nakampa kabbamani makko napake. Tennia urusang. Tapi narekko watakna Sayyidina Utsman, oh, alena makkatenni die. De nalengi bainena, natania aga memolli. Tapi engka kanjana, alena masserring, alena mappel, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Tapi maderri arone makko tu makanya. Itu. Itu. Jadi, idi mani bawang. Jadi, aja takkeda magi je nakola ko makko memetti sipa'na. Nggih. Nah, iyanatu ampai nengka lakkai wata Umar, aja lalo tapattajengngi. Sijam melo na jokka lao bottingnge, apa nguju memani di makkunraie. Apa iya nattaja liwa sussana. Iya, de napaja mannoko, mattamussu iya tu pala paja mattamussu ko tame botting. Iya narewa si matu masola papa si timunna. Nega maderricca paccio bainena, apa engka meto tu makkunrai, wuh, leme paga. Dessa kala ke wajunna mena pake. Pura sinatempele yolo, nalegga sinatempele si mega ladde. Makkoe, tapi de to nakko mana de to. Nggih. Jadi ko siruntu ya, iyanatu biasa tomatoatta riolo engka maggurui nasa, oh, iya ko anak pertama makkoe. Matenna tu, iya ko anak kedua ya magadu-gadu tu, Pak Jokka. Iya ko anak ketiga tu, lihat itu sipa'na. Iyanatu makkeda api akkoe. Sitongenna de na tidak selamanya. Cuma itami sipa'na. Itami watakna. Makkeda itu ko anak pertama pemimpin. Iya ko anak kedua tu mammula tu, macigau-cigau. Tapi kelebihanna tu biasa anak kedua, gesit. Ah, gesit. Iya ko anak pertama tu biasa mabattu-battu. Iya, to makko jadi memang ada itu anunya, makkeda watak-watak dasarna makkoe. Dene rulle rubah iya tu, dipoles saja. Jadi idi mani lakkai iya matu mite kada, oh iya, baineku tau mabattu. Pa engka to tu tau purapi mabbaju-baju name jambang. Lengkap manenni teme ni menre, nasai meka sio sejambang. Oh, weh. Iya na make mapataja makette. Jadi, taisseng memang ni ero makkeda, oh iya, makkoa sipa'na e. Jadi, aja tapattajangi lakkaitta. Apalagi ko melo berhubungan. Aja lalo. Pa engka tu lasanna aroanewe, iyana menre syahwatna, sitengngami tu otakna makkanre. Iya, de metona normal tu. Iya. Apa iyana melo, dena normal, iyana tu maderri tane meki lo kantoro, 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 kantoro. Magai engka na engka nillau de talangi. Ah, kayak susah, lagi wan kibuarengi kopi, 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 kopi. Ah, ini tapaha bawanni. Iya, apa iyana menre iya tu, Pak. Tadde meto akkalan normalna. Makanya banyak, biar ustaz, biar pimpinan pondok, biar ulama, kalau hilang itu kesadaran memang to, itu bahayanya. Pejabat banyak yang rusak gara-gara itu. Makanya aja lalo narekko mangilauwi lakkaitta, aja lalo tassekekeng. Aja lalo, talengi masija supaya normal i otakna. Iya, iya to tu ko pura tale tappa tenang. Akkeda kibareng pala nasangaja nah. Iya, iya, tapahangi cedde ro, Bu. Iya, Pak, mega tu makkunrai nasekekeng. Makanya wanita idaman itu tiga, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya, wanita idaman itu. Tapalani. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Mega apa tu napasigilingangi, mepi tama kamara, nappa napake mana pakeanna, engkani bau, engkani legging, engkani daster, engkani aga awe. Telli ero daster engka tu ke sentral, loro dua. Tamaki kapa balu daster oko tu mappamula yase res na lettu yawa. Daster praktis asenna. Itu. Iya. Iyaro aja na nappai mettama kamara, nappai mabukku alena, de. Pakaian yang paling tipis ketika bersama dengan keluarga di dalam kamar. Iya kui saliwengi anggung, iya kokkui tempat dapure aga gesit. Denoni pennena, denoni cangkiri'na jaji wae pellana. Pa engka to tu makkunrai engkani tamunna toli engkani lakkainna titi. Toli makkeda bettuanna, lo maki bua wae pella toli makkeda. Ai, makkunrai kunru. Lega. Iya nangka baine makotu alirangi lo todda napa tole yase tajengi. Sisegga itu. Iya. Tuli serruni matanna lakkainna nasab. Bettuanna lo maki bua wae pella ke tu tamu e tuda tuli tuli. Ha? Ha? Awe. Kunru paga. Itu. De to gaga koe. Iya. Iya. Jadi papahangiki, mesti itu. Kemudian, iya ko meloki berhubungan, aja lalo tapuba passurongeng. Saya diwasiatkan ulama tasawuf itu, mursyid kami mengatakan, aja lalo nak, magai, mabbali-bali anakmu matu kongka. Mega bicaranna kongka mupodang. Kega yaseng, makkebbini lakkainna naseng. Depa namate lampui. Lacak jo tanga itu. Kakang ajo lakekku. Katu pintu depa nanu naseng. Anu jo la. Awe. Iya na mega bicara, mega nakenna. Ega. Iya. Makkebbi lakkainna nappa nyamu bapa surana naseng depa natalaca pintu. Peddangi jolo naseng lampu itu naseng, anu jolo anu itu, kakangeng jolo lakekku, anu jolo anu. We, ega papassuronna. Iya nengka tau melo berhubungan naupa passuroangeng makkoro, iya matu kongka wijanna itu, dua. Pertama malessi lima. Maderri ko yang parang anak tappa mabbampa makoe. Kemudian yang kedua, iya kongka ipodangi tappa engka balinna. Iya. Nah, aja takkeda magi je anakku nak bali-bali na deto nakko sipakku, mega ladde passuromu. Yang kedua, jangan berhubungan ketika ngantuk. Aja lalo ta berhubungan ko cakkarudduki. Magai, detu nak bicara bija-bija. Gangka 5 taung iyatu depa nisseng mabbicara. Iya nengka anak 5 taung 6 taung natuli makkedami, "Amma, appa, lanro cakkaruddu iyatu." Ega. De to gaga koe. Lao podang memenni. Iya, iyatu ampai nasuroki Nabitta majjenne. Disunnahkan berwudu. Apa iyana cakkaruddu? Na dena mungkin aroanewe. De'na mungkin aroane, na de'na melo kedo iyaro jago ero ko de' ko cakkaruddu'i. Makkunraiemi, makanya wanita ajjenneki supaya tidak ngantuk. Ya tosi tu ko maliwaseng tena berhubungan, pallasau wijanna. Lama pisi. Iya ko massola de' ina berhubungan makuttu. Itu. Iya. Nakenna tu lala, Pak, Bu. Yang paling bahaya itu, narekko puraki matinro, biasa tu ko tau matinro, pada ko antara tidur dengan tidak. Kemudian bermimpi. Mannippi berhubungan badan, kemudian moto ina berhubungan secara nyata, natakko iyaro hubungannya nassabari benena nattampu, maka anaknya itu lahir dalam keadaan epilepsi. Iyanatu nakenna ite penyakit ayam, se-se manukang. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Makanya hati-hati ki. Makanya suruh ki tu majjenne, yaitu ampai untuk menghindari. Yaitu berwudu sebelum berhubungan, lima tu barakka'na. Nomoro siddi de' napallasau wijae, yang kedua de' nakennai penyakit bawaan. Yang kedua engka to tu, melo kamaki maddobolo. Tapaham yasengnge maddobolo? Purai nalai monrinna issa na melo mala yolona subuh. Ajjenne laloki. Narekko hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil na de' tajjenne, hubungan pertama onna de' tajjenne nappa si berhubungan kedua, ndak usah mandi. Nasaba iyaro dioe untuk salat mi. Iya ko puraki berhubungan ajjenneki, berwudu saja. Magai, iya ko hubungan kedua na de' tajjenne, natakko monro dara makkunraie, itu bayi nanti akan lahir prematur. Dari situ sumbernya. Makanya itu jenne pengaruhnya luar biasa. Iya. Magai, Bu, laba nih. Magampa tapa baine si bapakna. Itu ladde mana. Na marigaga. Mario moatu. Rewani ga repodangi makkeda meki ga mabbaine bapak puah. Gaga. Iya, jadi makanya saya wasiatkan itu beberapa hal. Kemudian, engka tu aga-aga okko ilalenna agamata sitongenna, Pak, Bu, itu penting. Saba iyaro tu idi makkokkoe mammulai wita tabbali. Sebenarnya yang wajib itu mahar. Iyatu dibalancai sunnami. Jadi iyaro ko mappabotting, iyatu Nabitta pubaine Khadijah, Bu, 320 garang ulaweng maharna. Nappa sesarahannya itu 20 unta betina, berarti sekitar, ko ipasigabungi 950 juta. Jadi upasengngi, iya ko mappabbottingngi, iyaro mahar e taperhatikang. Yopi idi maharta seperangkat alat suala. Makana kunru. Namu iya tu salah to sitongenna. Salah iya tu ko makkeda seperangkat alat sholat. Mestinya makkeda satu setel pakaian sholat. Apa iya ko seperangkat alat sholat. Namo tu manarana jini kenna maccu manettu. Iya. Toana amplinna mi'na maccu mana ka seperangkat. Iya ko makkeda satu setel pakaian sholat, berarti sipasang pakai sempajang. Makkeda seperangkat, boy, ega patu namo musallana tu maccu manettu, manarana engka to. Jadi dipasangi. Sebenarnya pernikahan itu, wanita itu dinilai dengan emas. Makanya Nabitta itu napubene Khadijah 320 garang ulaweng maharna. Iya ko mappabbottingi, aja nanero jo dibalancai tabicara, tappa iya metoro mahar e. Nasaba iya mitu elli. Engka tu sitau labae, viral itu, koko gije ro Lombok kenrogi, ka engka tu maharnya sandal jepit, sandala Jepang, maka tu nakunru. Maneng ka mana makkunrai sandala Jepang mi siwali ellinna. Na iya mitu ellinna anakta tu, tania tu di menre. Tania. Ini yang banyak orang tidak tahu. Makanya, makkeda maharna misalnya makkeda 50 juta, dibelancana 10 na juta. Itu de namariga nasaba iyaro waji. Nahargaiwi te wija-wijatta. Dinilai dengan emas. Na iya tomi tu mahar e de nawedding rewa. Iya na pura akad nikah te namo de nasipoji anak de nawedding nala tauwe. Iya dibalancae, weddinni lao rewa. Ini. Jadi ini yang banyak orang salah paham ini. Iya to nilai dengan emas. napakalebbi wijatta tauwe dengan berikan emas. Aja na, iya ko makkedai satu setel pakaian sholat aja na. Iya, ko iya aja na pakaian sempajang ipake. Sebenarnya tu pakaian sempajang tapaul mi sennong makkeda. Magi ni le sempajang makkeda di upubaine ko tu supaya aja musilappessa sempajang. Magi upatama ko mahare bettuangan wajib je tu sempajammu. Iya tanggung jawab. Iya. Iya tu ulawangnge sitongenna, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Iya. Cuma aja tosi na makkokkoe ulawangnge, we, mega tosi wita makkunrai makkokko de to gaga kupenra de gaga. Kumi meru kampung tu. Kumeru itamorang mabela-bela. We, Muhammad, toko emas berjalan. Nah, senenuk ya mau punna, namoje idi punna de to nawedding berlebih-lebihan oke lalenna agamae. Iya, de nawedding. Pake saja ala kadarnya aja na iyaro lettu sikku engka mani tempel, engka toni pole banre, engka toni pole yase, engka toni. Onro tona kita ne kega nole Bu Aji nasa titini mako de. Ega aja lakkai na marenna. No? Ite gare lakkai tanyamanna ko melo ijokka de memang naga embel-embelna. Iya nale wajujunna napasangi bidakna nakapesani songkokna saleppami jasana mepinno iya tu nakkimpakangi nappa napake. Iya makkunrai de na mejaji tette dua mopi engkani ko salonge. Nassempajang subuh toli makko matanna lala. Mo bulu mata isambu manetto, mappamula anti badai gangka anti tornado engka maneng. Inga penyalai balo, gaga. Engka makkiro. Ire. We, ne, kalalo cilla makkokko asera ajena enneng ulunna desa kala cilla aga senna. Iya. Tapi iya tomi je nakkoro, narekko melo bottingnge, iya ko monroi bolana, de ka modele. Na de nengka uruntu makkunrai ko metama kamara massambu bulu mata. Engka ga? Nakibuaro wae pella lakkaina massedo de gaga, iya mitu daster na tatellumpulengnge de nengka nasessa napake. Naseng manyamai pake ustaz macakke, pekko tena macakke, na tellu na sope, na papateppanna. Gaga. Massura waju-waju saraga, saraga cia paja, boti bali bolana massaraga, boti sapisanna massaraga, boti sibana majama massaraga. Engka penangka makkunrai mapeddi ulu sappa paja, iya pak de pernah lepa sarojaina kuriolo nangka si Taciceng apa mi tu napake? De nangka pake kedua. Apa engka alasanna tu makkunrai ko memang baju-baju naseng makkeda matu te tolia mana napake, padahal de nangka nakkeda tauwe. Alena mi makkeda. Iya roanewe 5 tau jasa'na de natolaiwi. Kalalo roane pura runtu napodanga nasa iya jasa'ku mopa pake kawi ustaz pake pabbotting anakku. 25 taung napake. Jasa iya makkunrai iya de namejaji. Toli sigilingang allonna. Mappamula tu jilbab maddenreng-denrengngi. Jilbab bunuh diri mi wasengngi alena manre iya maseleng mitai. Iya, tatellu kotak paniti napake. Taddengi iyaro, iya situ rampa-rampai, taddengi rampa-rampai ke tu maddingki-dingki e, pole benreng. Sisenna taddengi iyaro, iya situ maggoro e kalepa'na pole laleng limanna tama massu mako. Ega, ini, itu ni, itu. Makko iyaro ane to liya mo tu modele'na, de na berubah. Iya, jadi de gaga, Pak. Apalagi engka tu waju-waju makkokko aga senna sisessa aga. Sisessa tongeng iya tu. Manengka waju-waju ta 7 juta, 10 juta, weh. Ini, kadangkala memang makkunraie, Pak. Apalagi ko kui bolana engka maneng gaga-gaga iya lide ga ipake. Cere kristal ijiji okko lamarie. Engkani Gucci majjijireng maka raja. Engka toni pennewe engka maneng asenna. Penne plastik mi napake. Iya. Cere kristal okki laleng lamarie, cere osinna napake. Pennosing, sisenna sabo natilo pasana tempelei. Awe, kini, ini kale. Pennena kemana sana haji anu, haji anu, haji anu. Pada pertama mana lamarie. Aga nanre soso, penne plastik. Repa penne plastik, natole hadiah rinso. Awe, kega jepe wettu mepakei. Nama-nama igare. Imegami modala'ta, Pak, kalalo bola wenreke ko Penrang aja lo podangi asenna. Mau tanai kakak, weh, wasengi bola Cina. Makkeda lakkainna, iye, iye, naje tu ibu e, ustaz, napoji ladde Gucci, engkani atu, weh, mappamula ko yolona pintu e daku. Siangani Gucci, make matanre pi naiya naseng, 80 juta itu, naseng masolini atu, Pak Ustaz, nero baineku. Kak mai, naseng 50 mi juta upenre, wettunna pubaine na 80 juta itu Gucci daku. Soli pa, iye. Na de to gana pigau, oko bami ro tetto Gucci, de na bisa penne. De gaga. Jadi aja, mega ladde mega gaga, ita pada to gaga. Pakeang makko to ilappo, ilappo de to ga ipake. Iya, we, neko mate ki tu matu baine monri mi tu malai, manessa. Kenre mellau na tania, ulawangnge lappo-lappo nala baine monri. Manyanyawana. Asawe, ga panunna. Makanya upasengngi. Jangan sekali-kali berlebihan. Ilakkaita tu tasessa. Tapi de to gaga jokko makkunrai matanre cinna di. Gaga di? Iya, alhamdulillah. Makkeda memang tu gurutta de tu ga mangaku ko mutanaiwi. Meki mite makkunrai pakkacinna-cinnangngi magampang ti tanra. Iya nangka makkunrai lakkai masija mau bang. Pakkacinna-cinna tu. Aja moga majjello. Iya. Na mapeddi ului, mapeddi ului nawa-nawai itu bainena. Makanya, idi makkunrai ya, pasangi, jaga suamita baik-baik. Makanya ini ananda yang sudah akad nikah dan yang juga insya Allah akad nikah, pasangi, jagaiwi lakkaitta. Pakkuwite geretta-gerettana botting arone SD na dua mi anak dara pura na bote. Ite geretta-gerettana na pada India ero, ite pada geretta wettoi. Jadi usahakangngi jagaiwi. Dua tu ulunna jagai duai. Ulunna yase siba ulunna yawae. Iya, jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Iya. Pak magai, mega makkunrai mi ko anak dara na macantik, na pura botting de sisa ga modele'na. Woi, tu na anak dara engka mana sabung, engka di skincare, engka di agai. Aga senna pura botting de na jampangi alena. Itu yang bahaya. Iya, tajagaiwi aleta, engka motu obat awet muda. Setiap selesai berhubungan, alaki wae sikaca, bacakan salawat, surah Al-Kautsar tujuh kali, kemudian niakan inappa tinung. Insya Allah itu tidak akan merubah wujud dari wajah itu lama baru berubah. Ya, itu awet muda. Iya. Iya. Ya, midi tomatoa ya aja nah, nanti awet tua. Itu. Iya, itu. Jadi itu obatnya. Jadi itu saya wasiatkan kepada pengantin wanita, jagaiwi, tajagai. Apalagi makkokkoe perbandingannya 1 banding 7. Ciddi aroane pitu makkunrai, ya nangka pura botting makkoe, engka nang anak dara de ga tawana. Tapi aja mo tamal tau ko anak dara, iya tu janda bahaya ladde. Ih, janda itu makkokkoe bahaya ladde. De gaga. Ya ko anak dara tu masiri-siri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi tu magala matitto. Mabbaju ponco, massulara ponco, tolikol, de gaga. Error lakkai tabe toko iya tu nita. Iya, jagaiwi. Makanya, maka tega toli kolle-kolle, engka tu pengen dimanja, pengen dimanja, itu bahaya ladde. Tapi de to gaga ko di. Iya, makanya engka tu paddongan napaggurungngi Nabitta, iya ko to pura massempajang subuh, sibawa pura massempajang mangaribi, ibaca kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Baca kapitu iyaro. Makkedai Nabitta, iya ko nabacamui akkapitu iya tu ko pura di waktu pagi dan petang, Puang Allah Ta'ala jagaiyangngi alena, waramparanna sibawa keluargana. Iya ko anak-anakta mau selamat, keluarga kita mau selamat, iya tu ibaca. Maponco mo bacana, Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Iya. Iyaro, akkapitu ibaca. Iya ko meloki isempo iyatto dalle'ta, tabaca bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Iya pasti sambunni, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Sebenarnya itu bismillahi masya Allah, iya tu ibaca ko bunga ilolongeng. Melliki oto, melliki motoro, engka gaga bunga yelli, natappa ita, tappa tabaca iyaro, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Makkeda Nabitta, iya ko mubacamu iya tu, de ninnaui tau iya tu gagammu. Iya, itu tu barakka'na. Jadi ko to melli agaga natappa ita, tappa iyaro ibaca. Iya tu ampai biasa noki te ko coppo bolana, koro, timpa lajana. Orang-orang Arab itu kan biasa tulis itu, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Pa iya kongkai pole natappa nite bolana, lettu tappero nabaca. Yopu idi aga yoki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tolia biru yoki, padahal mestinya itu, "Bismillahi masya Allah." Bahkan dalam satu risalah saya baca, makkeda iya ko iya tu nabaca te kongkai pole, bunga nite bolana tappa nabaca iya tu, rumah itu selamat dari pembakaran api. Iya, tu ya, itu baca, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya ronna ko meki ijaga beneta, ijaga lakkaitta, ijaga keluargata, tabaca iyaro, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Akkapitu ibaca. Ko mangaribi sibawa subuh. Nah, itu. Jadi, tapi iya metto tu ketani abbaineangnge, engka metto tu makkunrai de nawedding pubaine. Iye, engka. Makkedai pahikmae, iya nengka makkunrai maloppo-loppo bitina aja mupubainei. Kega yaseng makkedai aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina, bettuangenna makkunrai pajjokka. Iya. Oh, desi sana memmonro. Macconne mangarisang. Issa mappartai ukur, mappartai ukur. Kajokka-jokka de gaga. Iya, irasa makkunrai maloppo bitina. Kanya upasang indi, ko pura ki akad nikah ro, matu ko malam-malam berikutnya, iya, ko pura massempajang subuh aja tasalai kamarae. Mesti pasawa ilakkai, idi makkunrai tapahang ero. Iyana pura massempajang subuh tapasawa ilakkaitta, "Pak, loka ga makkibuarengngi wae pella, teh, kopi." Iya ko makkeda aja na, aja tassu, magai kemungkinan ada serangan fajar. Iya. Karena waktu berhubungan, tania tempa, waktu berhubungan yang bagus itu engka dua. Imonrinna loro, yolona sibai monrinna subuh. Makanja itu. Iya ko meki jajiang anak-anak yang cinta agama, okko itu berhubungan ki, imonrinna loro. Iyanatu nakkeda haddese'na Nabitta, "Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya." Itu isyarat. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nixon, Pak Karim yang dari Bone itu, ipodangngi okko gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab wettunna botting paru. Makkeda, "Iya ko meko jajiang wija-wija napoji okki agamae tuli melo mattuju, imonrinna loro atau yolona imonrinna subuh." Iya, iya nengka nana, bettuanganna berhubungan okki monrinna loro najaji. De naidi suroi mappasantreng alena metto melo. De tasuroi mangaji alena metto melo. Iyami ko purai issa sipanrasa-rasai. Makkotiha. Engka to tu wettu makanja ladde, tapi jarang tau mulle, iyatu nasettai buka ara. Kega yaseng di bulan Ramadan, pas selesai minum air putih, sebelum makan makanan, berhubungan dengan pasangan, iya ko takko monro dara, iyatu makkunraie, makkeda alena pangulutta Imam Al-Ghazali, tennia makkeda Imam Al-Ghazali makkeda ko kitta Ihya Ulumuddin e. Makkeda ko berhubungan ite ko tu wettu itu, natakko iyatu nassabari benena natampu, maka anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Iyatu ampai tomatoatta riolo idi, napabbotting anakna ko macawe ramalang. Iyana macawe ramalang tu mapabbotting, nasaba iyatu nalellung. Iya, ko mejjajiang tau panrita. Iyanatu naseng te kada buka ara, pas selesai berbuka, belum makan apa-apa, hanya minum air putih, kemudian berhubungan. Magai, iya ku iyatu nassabari natampu makkunrai, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama itu. Magai, karena dia berhubungan di saat doa yang sangat mustajabah. Yang kedua, depa gaga dosa napigau setelah dia melakukan ibadah yang paling dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, jin itu sudah dirantai, tidak keluar. Makanya tu ko ramalangi, manyameng tu te massumbang, manyameng tu te moto massempajang, nasaba ciddi mani gangguki, hawa nafsu mani. Iya setangnge purani asakireng. Jin itu sudah diikat. Nah, ciddi mani, hanya nafsu. Jadi, dena namega paganggu. Laba pitu matu narewa si. Dan di saat itu, itu sangat bagus. Tapi dena puasa tea, selesaipi berbuka. Iya, itu penting. Tapi ko makkeda laba ni, dena marigaga. Kemudian, yang kedua, aja mupubaini makkunrai pakkapalae. Katotu, oh, napala maneng agagae. Memang re lakkainna naseng kami tu nanre ko resku kare manasu, tu kami tu panne ko titik penne, kami tu pakanna ko nolowe ko macakke pale ko mawari abeng, lo bano mala tallo ko kampui mote ko deto pernah, napala maneng mi, de gaga napassadia. Kato mako tu, asa keni tu niko tu, keni tu niko tu. Wah, iyatu ampai makkunraie, pinggulnya lebar, nasaba nulle makkedde tudangnge, de namapeddi lekkena. Itu kelebihannya. Iyatu aroanewe de, akkatellumi makkedde aroane nakatennini uttuna, iya makkunraie de. Itu kelebihannya. Dan mampu duduk lama mengayung anaknya, itu tidak ada masalah. De namapeddi lekke'na iya makkunraie, de namapeddi lekke'na iya aroanewe. Iya ko isuro dondo anakta 5 mi menne de natinro malani angkanguluang. Ajena mani tu kedo makkoe. Genna 10 menne, la poda di kaya lo muale anakmu, ceh matinro. Padahal nappai 10 menne. Makkunraie de, sitengnga jango ko tu maddondo de name paja. Karena punggungnya tidak sakit. Mallau lisu makkedde de namarigaga, aroane de nullei. Makketiha tu, jadi itu ampai walaisa zakaru kal unsa, de metto napada aroane makkunraie. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega sakka kita-kita agi-agi nelli te to menelli, bu, maccanni malasa ulu. Melli te motoro alena mangerre, melli te oto te. Iya. Tapi upasangi, de tu gaga tau pura botting, macipi dalle'na pasti dibukakan. Karena memang nikahkan Allah berikan rezekinya. Ya ko engka tau makkeda de upabbaine anakku napa dega jamanna, salang-salang itu. Tapabbaine na yale dalle ku Puang Allah Ta'ala. Insya Allah beliau-beliau ini akan dibukakan rezeki yang lain. Nasaba engka metto tu dalle pura pi botti tau nappa yaleng. Engka to tu dalle engka pawija nappa yaleng. Itu rezeki memang, aja tamaseleng. Cuma kadang orang sudah menikah lama kemudian tidak punya keturunan, itu dianjurkan oleh Rasulullah empat hal. Engka kama pura botting okko na depa gaga wijanna, yang pertama taparessai jo aleta. Pura kammaki mannia makkeda melo manunda punya keturunan, itu tidak akan dikasih. Iya nengka tau botting paru naniakangi makkeda, de topa jolo melo mappunna anak, monro-monro bangsa sitaung, tidak akan dikasih itu. Tertutup itu. Orang yang seperti itu harus sholat sunat taubat dulu. Suruh massempajang sunat taubat. Ku pura mannia untuk menunda. Yang kedua, tasuroi sappa pitu tau kasi-asi ko Jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi. Karena tujuh orang miskin berdoa, kata Nabi, itu mengalahkan 40 orang alim. Yang ketiga, sebelum berhubungan, suruh baca la haula wala quwata illa billah 100 kali. Iya ko nadapi 99, suruh leppang. Iyaro 100-e dia hisap masuk ke dalam. Kemudian dia berdoa. Jadi nillau yokoro. Jadi itu baca la haula wala quwata illa. Termasuk pasangi, kalau biasa ada laki-laki spermanya tidak cukup atau wanita yang ovumnya tidak cukup, suruh baca iyatu, genna ko iyatu nabaca. Makanya kalimat la haula wala quwata illa billah itu bagi laki-laki yang spermanya tidak cukup sebenarnya. Itu amalannya. Ya ko de tulle makkeda sebenarnya sudah sholat sunat, aja takkeda melopi berhubungan nabaca, de. Ya ko purai massempajang sunat isya, tasuri massempajang sunat hajat dua rakang, nappa nabaca la haula wala quwata illa billah 100 kali. Tapi gangka jo 99, nappa leppang, iyaro 100-e dia hisap masuk ke dalam. Nagettangi nappa napatennangi laleng, nappa millau doang, minta keberkahannya itu. Iya, Pak, maderri tu engka tau. Tapi jalan terakhir, ko purani tapigau iyaro na demopa, nanti bulan April. Ya ko bosiwi uleng eppa disebut bulan Naisan. Jadi April itu, Januari, Februari, Maret, April. Tapattima langsung we bosie pole langi. Bukan melalui atap, tapi langsung meto pole langi. Tabacangi Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, Al-Kafirun. Masing-masing 70 kali. Baru diminum. Iya ko tinungi, nappai limangngesso itu engka metona isyarat. Biasa 5 hari, 6 hari itu sudah ada isyarat. Bahkan engka tau tellungesso mi naleng isyarat. Iya ko mannippi engka anak makkunrai pole, atau dia melihat dirinya renreng anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Nappa yale keturunan. Iyanatu yaseng makkeda mamancing. Tapi iyako anak aroane nanippi, suroi mala anak aroane napiarai. Tapi iyako de mannippi, melihat dirinya hamil, kemudian hilang, berarti itakdirkan memang itu tidak bisa punya keturunan. Jadi itu jalan terakhir itu. Itulah Rasulullah mengatakan, ketika engkau berobat dengan air Al-Quran dan tidak bisa sembuh, maka tidak ada tabib yang bisa menyembuhkan penyakitmu. Ya, ko engka tau nakenna kanker, kista, tasuro minung iyaro wae. Itu air hujan, tidak boleh dimasak. Itu lebih jernih daripada air aqua. Ko purai dongi. Itu sebelum didoakan itu masih kuning, tapi ko purai tadoang itu langsung berubah. Dan itu sampai 10 tahun tidak akan berlumut. Saya pernah menyimpan itu sampai 8 tahun setengah. Dena berubah. Ya, ko air galon itu nappai 2 minggu, mammula ni engka sampah-sampahna. Kalau air itu disebut air Al-Quran memang, tapi harus didoakan satu kali duduk. Itu barakka'nya itu luar biasa. Sebenarnya itu obat sekaligus penangkal penyakit. Pak, makanya Nabitta, siapa yang meminum selama 7 hari, maka dia tidak akan kena penyakit sampai 1 tahun ke depan. Itu. Jadi, tapi uleng eppa pi ya, uleng Naisan. Itu bulan April namanya. Kalau Naisan itu jadi tania bulan Islam dipakai. Itu bulan miladiah. Jadi itu bulan April. Jadi, tapi ya ko uleng eppa itu pasti hujan. Itu kita tada langsung dari langit. Bukan melalui atap. Itu luar biasa, diminum selama 7 hari. Itu. Jadi itu untuk obat ketika ada orang tidak bisa punya keturunan. Apa makkeda Nabitta? Orang yang mandul pun bisa melahirkan karena air Al-Quran. Itu barakka'na itu. Makanya saya wasiatkan ke kamma tau de'pa gaga keturunanna, berobat, sudah keliling berobat, pakai itu. Itu yang dianjurkan dalam agama itu. Iya. Kalau tidak bisa, ko de' tulle makkeda we de'pa bajang, ada juga itu. Ketika hujan, loki mabbosi-bosi. Baca Allahumma sayyiban nafi'an. Nappaki millau doang, tillaui barakka'na wae bosi. Abbosi-bosiki. Jadi kalau kena air hujan, bersama suami bisa mahujang-hujan. Tapi anu mo, ko kacoppo bolata, enre ni ko coppo bolata aja talokki boleh makkeda magi siatu nengka anu maccule anak-anak sibalakkainna. Lo mabbosi-bosi. Itu ya. Mega tau kami tau nakenna wae bosi. Baca itu Allahumma sayyiban nafi'an. Kemudian kita berdoa, abbosiki. Itu salah satu jalur. Atau hujan di malam Jumat, tabacangi salawa 70 kali. Siba Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi. Semamputa kemudian diminum. Itu juga untuk kesuburan. Jadi juga termasuk untuk kecerdasan anak. Ko engka anak bodo-bodo itu ibacang. Kemudian kita minum. Iya. Kemudian pasangi botting arone, kada telliangngi baineta, pasukku-sukkurengngi baineta, tabawai baineta lao Jakarta, bawai lao umrah, ko engka dalle, bawai lao jokka-jokka ko mabela, ko ni Juppandang, ko mabela Juppandang ti lao Bila, mabela mopi Bila, ti lao Wakka, iya, ko mabela mopi Wakka, ko na Penrang kota paccenne-cenne, cidi bawang, aja lalo tabawai lao pengadilan agama. Iya. Eganna tau ipasipulung untuk pernikahan. Melo kammaki massarang, pasipulungi tau makko eganna nappaki massarang pem. Jangan mudah-mudahkan untuk bercerai. Apalagi sekarang, Pak, mega tau karena keadaan. Iya, cedde-cedde cerai, cedde-cedde cerai, cedde-cedde cerai, aja lalo. Iya ko makkunrai tuli makkeda, "Utellekko, utellekko," dena berlaku. Namo maggalilu, "Utellekko, utellekko, utellekko," dena berlaku. Tapi iya roanewe satu kali ngomong, itu berlaku. Jadi makanya jangan keluarkan kata talak. Iya ko engka manenna i beneta, ammakkoki di arone. Iya ko manenna i arone, ammakkoki di makkunrai. Na de nappange wattu te ko manenna i nangka mammekko, mancaji radio sola me iya tu. Iya. Iya gare ko manenna i, paka meto tu makkunrai panennaka nangka Wati asenna cappana tetap panennaka. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, pacicere maneng iya tu. De tu gaga koe. Engka Muhammad. Iye, iye di aroanewe nangka Wati asenna cappana baineta, tunru toto ni nennaki gangka mate. Tattaki 3-3 kiloro, de nullei. Iye. Agi-agi tapodangi tuli engka balinna. Iye, makotiha kui Wati, Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, pada-pada maneng. Aja lalo tewe mappangewang, abboko nanrei. Tapi engka kanja'na. Iya nengka gaga cia selesai, alengi nalena murusui, selesai. Iya, ya makanya kalau ada Wati nancaji pemimpin pasti hebat. Akkai mancaji ketua majelis taklim, wai jago iya tu. De, napa naselesaikan, namo aroane nanoko to. Empai makkeda nangka lakkai nangka Wati asenna cappana bainena sabbara di nennaki gangka mate. Tapi engka tu bahayana, de nawedding tu matanre saddanna makkunraie na saddanna lakkainna. Mabbicarai lakkaitta aja tapoloi. Iyako matangnga mabbicara lakkainna teppai polo, itu lari ke kanker rahim atau kista. Iya nengka makkunrai maderri mapeddi wettanna sibettu lekke'na, berarti itu biasa napolo pembicaraan suaminya. Atau lebbi matanrei suarana na suarana lakkainna. Kecuali ero lakkai memang mataru, de namarigaga. Iya, itu ndak boleh. Makanya Nabi anukan itu. Biasa tu ya, Pak, biasa ko engka tau makkeda, "Maderri mapeddi wettakku, Ustaz, sibettu lekkekku." Biasa utaneng kada, "Puraki mapparessa ko dottoro?" Makkeda, "Biasa ka, Ustaz, na itu ga alasa." Makkeda, "Pake." Saddatta lokko lakkaitta. Tappa makkeda, "Agaje. Ko engka napau nasa maccanne-canne, de gaga ko iyana." Itu. Biasa kan lakkai makkotu dessa dega penyelesaian, mabbicara, makkalu-kalu, makkunrai, tappa male kesimpulan, "Ah, anu bawanni." Selesai. Itu ndak boleh. Itu akan tembus itu. Jadi itu bahayanya. Makanya yang kedua, telliangngi beneta gulukas, elliangngi kompor gas, elliangngi tas, elliangngi emas. Tapi namo tu engka kompor gas, namo engka emas, namo engka gulukas, ko degaga paccas, angoto ambulans ko rewa. Nah. Tappa napahang. Iya. Iya tu ampai di makkunrai maccaki, iya ko mappalenna nanreki, alaki pejje halusu. Tataro konro manrewe, iya ko pura mabbissa lima lakkaiye, tasuroi pacurui pajjello'na, koro pejjewe nanre cedde nappa manre. Pura manre matu, tasuroti manre pejje cedde. Magai, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Iya nengka tau lemah syahwat, suroi mamalkangi, 40 messona itu kembali normal itu. Itu garam. Makanya Imamul Ghazali itu menganjurkan itu. Pada mi ko engka anana, pada mi ko engka anana, iya buntu-buntu otakna, suroi manre pejje ko manre. Manre pejje cedde ko pura manre. Itu barakka'na itu pejje kan passidekkana Nabi Ibrahim. De to tu gaga tau keracunan makanan ko iya tu napake. Ndak ada. Nasaba itu yodium asli. Makanya ko meloki malolonga barakka ko tu pejjewe, tidak ada laki-laki lemah syahwat itu. Yang penting pura mabbissa lima, pacurui pajjello'na ko pejje nappa manre. Sudah itu makan, ambil garam sedikit. Itu luar biasa manfaatnya itu, Pak. Itu obat yang paling murah. Ya telli 10 sabbu 30 de nacappu. Apalagi kalau garam Himalaya. Katu ko laowi umrah tauwe, katu pejje maridi pappada golla ridie tu, agak kuning-kuning, itu luar biasa itu. Jadi ko laoki Makkah surongi pejje halus, ko engka tau lao umrah, surongi pejje halus, itu garam Himalaya namanya. Iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, terkhusus kepada anakda yang insya Allah menjalani rumah tangganya, makkeda de tu namagampang. Makkeda gurutta degaga salo, degaga lekoranna, degaga bulu, degaga tuppuanna, degaga rumah tangga, degaga masalahna. Degaga tau, Pak, degaga sisala-sala ko laleng rumah tangga. Pasti engka pangewang. Ya ko engka tau makkeda de nengka ya usisala sibawa bapakna, aja mo tamateppe. Kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang, apa de narengkalinga cidi, de nabbicara cidi. Iya na. Namo ustaz, makkeda ustaz, namo ustaz. Iya tu ampai jarang ustaz paccui bainena ko le maccarama, Pak, namo ustaz e meneri to mappangewang. Makotiha. Ya, kenapa? Karena memang begitu, dua pikiran yang berbeda yang mau disejalankan, bukan disatukan, tapi disejalankan. Iya. Tapi ya ko engka mangala, insya Allah. Itu kuncinya. Jadi saya kira ini penting saya wasiatkan, yang paling pokok tilodongengi. Tapi anak-anak yang telah melakukan pernikahan dan yang akan melakukan pernikahan, siddi kuncinna. Penutup ini, bahwa keberkahan dan kunci doa yang paling cepat diijabah itu ada pada istri. Itu kuncinya. Iya ko meloki masija itarima paddoangetta, beneta tasuro millau doang. Itu tiga kali lebih cepat dibanding doa suami. Makanya saya sering sampaikan, orang hebat itu pasti istrinya, Pak, bukan dia. Coba kita lihat Soeharto, bagaimana hebatnya memimpin 30 tahun lebih. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun wafat. Langsung. Susilo Bambang Yudhoyono, dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Siapa yang tidak mengakui kehebatan manajerial beliau? Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa melakukan apa-apa. Itu hebatnya seorang wanita. Kenapa? Karena Allah titip doa di situ. Makanya wanita itu dengan tangan lembutnya ketika dia mengangkat ke langit, itu malaikat sudah menunggu. Iya, makanya ko engka aga-aga, Pak, Bu, beneta tasuro millau doangengi. Itu luar biasa itu. Kuncinya begitu. Nigi-nigi kaminang matanre pappojinna lokko benena, maka lihat hidupnya pasti berkah dan rezekinya mudah. Maka cintailah istrimu sepenuh hati. Engkau akan dibukakan pintu rezeki dari jalur mana saja. Itu kuncinya. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Ya nengka aroane coba-coba selingkuh, coba lihat, Pak, Bu. Biar pimpinan pesantren hafal Quran, hafal hadis, sholat lima waktu, akan jatuh sejatuh-jatuhnya. Padahal kurang apa dia sudah hafal Quran, hafal hadis. Coba. Kenapa? Karena itu memang musibah besar. Makanya upasang. Jadi di makkunrai itu onronna paddoangeng. Tillau doangengngi lakkaitta, apalagi di sujud-sujud terakhir dalam sholat, wuh, berkahnya itu luar biasa. Makanya, ya ko millau doangngi beneta na de nitarima, tasuro si millau doang de umpa nitarima, tasuro si millau doang de umpa nitarima, tambai siseng. Itu, supaya banyak yang mendoakan. Niga suro tambai, tania benewe, tambah ke ibu, karena ibu juga membuka pintu langit. Itu lagi wanita. Kalau punya anak perempuan, minta anak perempuan yang mendoakan. Tiga wanita ini tidak tertutup doanya. Makanya Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Selalu wanita itu yang sangat utama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pelajaran yang bisa kita dapat untuk dijadikan sebagai pegangan hidup dunia dan akhirat. Kemudian, terkhusus untuk anandaku berdua, walaupun pada intinya berempat, tanggung jawab orang tua itu sudah lepas ketika sudah menikahkan anaknya. Tetapi tanggung jawab seorang anak untuk mengabdi kepada kedua orang tua tidak pernah lepas. Iya tau madorakai ri doi pajajianna, mareppa tello, maburu pince pute, mapolo sangile, mapettu sampe, tecokko temmaccoli, iya nakalejja iya maruttung, iya napujja iya marunrung, iya nakatenni iya malara magguna. Kemudian ananda berempat, ulaweng riala geno, salaka riala lola, intang berliang riala permata, rekko iya mua melle ripumanasai. Kemudian acara yang terakhir adalah pembacaan doa. Mudah-mudahan acara kita pada malam hari ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ananda berempat bisa menjadi pasangan suami istri sakinah mawaddah warahmah. Olehnya itu, kepada Al-Mukarram dipersilakan kembali untuk memimpin doa pada malam hari ini. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus mendoakan anak-anak kita yang sementara duduk bersanding dan insya Allah yang juga akan melanjutkan akad nikahnya. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi'sati. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghafiratuka awzi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahiyyina bis salam wa dahnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kami berkumpul di sini, ya Allah. Berikan rahmat dan maghfirah-Mu, ya Allah. Kepada Anda yang telah melangsungkan akad nikah, ya Allah, berikanlah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Murahkan kehidupannya, ya Allah. Ijabah semua doa-doa yang diperuntukkan untuknya, ya Allah. Bukakan pintu rahmat dan maghfirah-Mu, ya Allah. Jauhkan ia dari segala bala dan gangguan, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tanamkan kecintaan ke dalam hatinya sebagaimana cinta yang Engkau anugerahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijatul Kubra, ya Allah. Langgengkan pernikahannya, ya Allah. Jauhkan ia dari segala musibah dan bala, ya Allah. Mudahkan rezekinya dan berikan rezeki yang barakah, ya Allah. Anugerahkan ia keturunan yang saleh dan salehah, ya Allah, yang menjadi qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.